Jotono lamsogo ani YouTube ni joto family rok no phade ang tini o video ni bisingtui tam kok no sa nai tong ya ba khe tam kok no norok bai baksa share khaya nai tong hunba je tabuk norok video ni screen no nugui man kana bari khoroksa bible chika gisi mane phia ba o video bo des ni ba khe bo country ni ke America ni o video clip hungkha ke singo jaga tam nai buji khai ba khe tam no sana nai oboni justice aba kyabani reply tamon ke kyabo botamon kha okok sabemani pore wong ke pura saijung sak kok saidong mani no dur glei pura badap sake kalai thanga tamni himale bible no eba ke kaitore hai god no asake hanan pinan bagai o borok ni eba ke jotoni buskang no kaitoni power eba ke kaito toda tong borok no phono iri ka pai thakon ke o brai sorry sanai social media o nokjaka haini sing o video ni bisingtui simung tai bujimung no saiman layan puila no number 1 bible mani obo haina sunamjak sing jeta o school o porilai mani obo hai boy haya mane ke abo haino boy ereng sujak mani yata ajaga o jeta kaito ni kok thai eba ke kaito sunga je sawi klang mani o sungsaro tamong nai eba ke tamong na tong sungjo to o bible ni bisingte se sai mano baksa borok holong no se kaitor ni surulayo eba ke tui no se kaitor ni surulayo e nature no je kaitor ni surulai tongkha baksa ba sal tal oba haino suda kaitor nei surulai tongmani sangno bible tam saya from chapter verse 127 no tam saka haidisang o bible ni bisingtei saimalai na kaitor bobo hai hai ke kaitor borok no bono kosol ke snamkha chelate burike borok no snamkha no oro bujiman khana kaitor sungno sungjo to borok no bono kosol ke snamkha nei so just sungje tabuk tongma haino yakong yak joto sini borok sung haino wansugin nai sirita kaitor kuni dono holong ngai maya tui ya nature ya tei yakung ya kabang bokrok kabang obo haya o nature rok sal talok tui rok ke bini snamjak mane mangse sung obo no bible no bujnani na phia ba baksa borok ke bible no hamya sawi tong laikha te kaitor ni mung no hamya sawi tong laikha oboni bagino kaitor srai ke sungo elam bago je nangna nangmani eba ke ngui tongmani je buskango ungna thangai tongmani joto sung o bible no naikyang ke mano pheba sunglai thangnayo kabang mana nokhana nokha sakha bo tal ekdom hor ko thukni jorabo tal thai hai ksak ngai thangmani obo bana bible sujak tongkhana yes o kok thairok bible sujak tongo sung tabuk nailai nai joel chapter nailai na sung nailai nai joel chapter 2 ni 30 no poriwana no kharago te ha sakao ang wana mai singsa samungrok phonok nai thai bai hor bai koko dupung sawi kasanai chubrayong ni a kirimai singsa sal phaina sakang sal manak nai tal thai hai saksanai kinarok orek person kok sadene o thaisane bujir kana ne angkha klayo teinarok wan sugui nai de bible angkha abo haino sung school srungjak mani haino slamjak mani golpo eba ke history obo hai kok thaya tamni himale o kok thairok kethar kok thai obono sung hanang pinan khlaikan ge sung logi no se majra phonogi rijak nai kaitor bai tei kaitor bai majra rijak nai wana mai singsa kiring mai singsa ke o buri bo bo haino sia wei saimi a wei se bo kok kotor ke kaitor no hanang pinan ge sawi bible ok chika ke tongka ke tini bini life no sab sunam kana tei bini langmano sab sunam kana bo obono se simon ya bible na chika ke hanang pinang kaitor ni power kre obai ke kok public rok no ngi tongmani logi no se badap saklai ses ngai thangka bin life ke sung orno wan suktai te kaham hamya sitai kaham bo ya prisenani sung tabu bo jora tongko haje sung kaham hamya wan sugui kaham bo ya priselayana hambai